Dara Tangse mirah bibi, dara Idi sayu mata. Dara Bireuen tari-tari, dara Padang Tiji ceudah rupa. Dara Banda tumbon-tumbon, dara Dusun na di Keumala. Dara Lamno mata biru, dara Lueng Putu sopan bicara. Subscribe beuh, like, comment, and share. Subscribe, subscribe, please. Karena subscribe nyan gratis, gratis, gratis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana subulas salam wa afhamana bi syari'atin nabiyil kiram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, dzul jalali wal ikram. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa fil ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Wa fil haditsil ukhra, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu dzalika minasy syahidin waz zakirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin wal hadirat, ummi, ayah, aduen, adoe nyang mulia. Seugeunab untayan syukur saban sari hana pri geutanyoe peusampoe keu hadirat Po teuh sidroe Allah Azza wa Jalla. Kudrah dan iradah-Nya, Allah gerakkan langkah kaki kita, Allah gugah hati kita untuk hadir di tempat yang mulia ini, di lokasi yang amat mulia, di tempat yang tiap hari, tiap saat, tiap watée, tiap kutika tapelajari ileumé agama, tabaca kitab, mulai dari i'rab boh baréh, pajan iduek fathah, pajan iduek dhammah, pajan iduek kasrah, hingga taboh makna, bahkan hingga mampu tasurah peue-peue nyang ka geutanyoe peulajari. Seulaweuet dan saleuem saban pula geutanyoe alamatkan keupada junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. Beliau teladan, beliau uswah, beliau contoh, beliau best example in our life. Contoh teladan dalam kehidupan geutanyoe dunia. Selawat dan salam pula geutanyoe persembahkan kepada keluarga droeneuh nyan, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, para ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama-ulama muktabar nyang na sidroe dua sebagai daripada lampu penerang di tengah umat nyang gulap gelita nyang lagée nyoe rupa. Selanjutnya, takzim wa ikram yang amat mulia kepada Abu Rohani geutanyoe, Abah beserta keluarganya, saban sari tameudoa bak Allah Azza wa Jalla, mudah-mudahan Allah bri berkah umu dan ileumé kepada droeneuh nyan, sehingga saban sari jeuet geudidik geutanyoe, geupeutaktéh geutanyoe cara menjalani kehidupan hingga cara geutanyoe tapahami ileumé agama Allah Azza wa Jalla. Yang amat mulia pula seluruh dewan guru nyang ka neupeuhabéh watée, nyang sebenarnya watée nyan jeuet neupaké untuk neujak meu'en, jak rekreasi, mita nafakah, mita hareuta. Akan tetapi neuwakafkan diri dalam bab agama untuk peurunoe peucerdas aneuëk-aneuëk bangsa. Nyoe luar biasa. Kadang bayaran pun hanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala pula dengan keikhlasannya. Kemudian yang mulia tokoh masyarakat, Bapak Geuchik, nyang saat nyoe mewakili lé Bapak Sekdes, ka geubri kesambutan dikeue geutanyoe yang amat luar biasa. Watée geubri sambutan hana hi Sekdes, hi Teungku Imum. Karena memang ureuëng dayah. Kemudian yang mulia seluruh para undangan yang hana ulôn tuan sebutkan satu persatu, gurée-gurée ulôn tuan, boh na nyang na di ateueh balée atau nyang na lam seupôt atau bak tempat-tempat laén nyang teungoh memonitor acara bak malam nyoe. Kemudian yang tercinta seluruh santriwati, yang tersayang seluruh santriwan nyang bak malam nyoe ka taduek, taduek tadeungoe, tasimak, mudah-mudahan meurumpok hikmah dan tausiah kepada geutanyoe dumna. Amin ya rabbal alamin. Ka nyoe ka tadakwah, ka nyoe sambutan. Nyan ka deungoe dah, bro. Awai ka deungoe, baru poin kureueng. Bèk awai ka deungoe. Dakwah tanyoe malam nyoe dakwah apa? Dakwah memperingati Isra Mi'raj. Nyang baru poh itu. Darah, rat, pada rindu. Syarat deungoe dakwah Teungku meutuwah, nyang pertama, buka mata. Nyang na-na mata. Nyang keudua, buka punyueng, nyang na-na ruhueng punyueng. Nyang keulhèe, tôb babah. Nyang keupeuet, cok HP culok lam bèe. Bèk lalu. Nyang keulimong, buka até. Lagèe pluek aqua nyoe. Tabuka ilèe meunyoe peureulèe. Tabuka tutôp. Watèe tabuka tutôp, maka akan mudah geutanyoe teurimong tausiah, hikmah, pelajaran, dakwah, ceuramah, dan seterusnya. Maka nyoe nyang lagée nyoe payah buka até. Ulôn tuan muphom that dan kayém pula ulôn tuan dakwah lam dayah. Sabab tadakwah lam dayah nyoe jih lagée tapeurunoe huköm langue. Cuman karena ka undangan, ka keuh tapeugah sikrek dua, walaupun mulai 10 minit macam mana cerita. Beureukat, untuk beureukat acara maulud nyang ka lheueh tapeugah. Peue jeuet payah tabuka até, Teungku? Karena até nyoe keuh menjadi sabab problematika udeb geutanyoe lawét nyoe. Peunyakét kuéh, peunyakét ria, peunyakét sum'ah, segala macam peunyakét-peunyakét batén nyang na lam dada geutanyoe. Nyoe keuh nyoe nyang sebabkan ureuëng han maju-maju, nyoe keuh nyoe ureuëng nyang sebabkan han berkembang-berkembang. Nyoe keuh nyoe nyang sebabkan ureuëng iéleumé le, tapi amalan hana. Peue jeuet? Karena até hana teubuka, beungéh geugoe. Maka penting untuk tapeuubat até. Kiban cara Teungku tapeuubat até? Cara peuubat até Teungku meutuwah beda ngon tapeuubat peunyakét-peunyakét fisik nyang na bak badan. Meunyoe peunyakét-peunyakét fisik nyang na bak badan, caranya supaya puléh tinggai jak bak dokto. Ada kalanya bak Dokto Suhaimi Lhokseumawe, ada kalanya bak Dokto Darmadi. Nyoe kon endorse. Nyan contoh. Tajak bak dokto, eunteuk itanyong lé dokto, "Sakit apa, Dek?" "Sakit kepala, Dok." "Oh, Panadol obatnya." "Sakit apa, Dek?" "Pegal linu, Dok." "Oh, Oskadon solusinya." "Sakit apa, Dek?" "Panas dalam, Dok." "Oh, Lasegar minumannya." "Sakit apa, Dek?" "Sakit kepala sebelah, Dok." "Oh, Paramex minumannya." "Sakit apa, Dek?" "Batuk, Dok." "OBH minumannya." "Sakit apa, Dek?" "Kurap, Dok." Kurap, oleskan cap 19. Cap 19. Nyan sigoe taboh, hitam kulét-kulét tu. Beda ngon tapeuubat peunyakét-peunyakét batén. Peuubat peunyakét batén keuh jak u dayah, jak majlis taklim, taikot peungajian, tadeungoe dakwah, deungoe ceuramah, nyan keuh nyan cara jih. Meunyoe peunyakét-peunyakét lahé gampang that, peue lom nèk indatu geutanyoe jameun ka geukeubah dum nyan ubat-ubat. Nyang kadang-kadang ubat-ubat nyan hana lé tapakai jinoe lé geutanyoe, kareuna geutanyoe ka taanggab droe ka modern. Tajieb tu ubat-ubat kimia nyang geuboh nan deungon obat keras. Peue makna obat keras? Lheueh tajieb, kreueh di langsung mati. Nyang tajieb meusaboh. Ulôn gadong dokto lawét nyoe cit tok, bagian peungeut-peungeut pasien sagai. Na ngon lôn, ija na rumah sakét Melati pura-pura sakét jih. Pura-pura sakét, peue sakét? Sakét pruet brat that. Langsong laju diopname jih, bri ubat langsong. Padahai pura-pura sakét. Alah kiban icek meurangkaho, maka jih berkesimpulan, dokter hewan lebih pintar daripada dokter manusia. Dokter hewan ka tatanyong bak kaméng, "Peue sakét kaméng?" "Mbék," jaweueb. Tapi teupeue lé dokter peue sakét kaméng nyan. Meunyoe dokter-dokter manusia payah tanyong ilée, "Droeneuh peue sakét?" Meuseu sakét igoe, tapeugah sakét pruet, ipatéh. Maka kadang-kadang hana sesuai ubat ibri ngon peunyakét. Na ngon lôn jameun bagian-bagian peungeut-peungeut dokto jih. Meusampé jinoe jih meusumpah hai peucaya lé keu dokto. Item jih ubat-ubat kimia. Item jih ubat-ubat herbal nyang na sampai-sampai rumoh. Lagée meuseu ôn geulinggang ubat kurab. Asam urat ôn capli buta. Malaria ié ôn langsat boh pineung glat keu selera muda. Meunyoe kheun ureuëng gampông lôn, ôn geulinggang ubat kurab. Asam urat ôn capli buta. Malaria ié ôn langsat. boh pineung klat keu selera muda. Kulét manggih ubat sakét dalam, minyeuk nilam ubat keurawat pah, geutah rubék cit ubat geutuet, meunyoe luka pruet, ié ôn kaca boh leupieng. Ubat sakét ulée, boh keumudée geuntot teuga. Ubat busong ôn mé tanoh, asam lambong, boh gadong sukla. Ubat cirét, hai cirét, pisang panjau. Ubat gigau, hai gigau, minyeuk pala. Ubat leupi, hai leupi, putéh madu. Ubat gleh su, hai gleh su, ié ôn saga. Cit puréh ôn u, ubat sakét reukueng, ranup uteuen keu peunawa, ôn keurundong ubat tinggi darah, minyeuk u teuprah keu urot pah, ubat tumbon, pajoh segala macam. Langseng badan boh mé beuna. Teungku, inong peureulée beutumbon, Teungku, meunyoe peureulée beutumbon, pajoh segala macam kecuali tiang listrik ngon tiang bendera. Laén pajoh ju segala macam, mulai dari mi goreng, mi reuboh, boh salak, boh sawoh, ruti martabak, ruti goh, tapak, boh sup. Kira-kira han tumbon ngon tapajoh apul, han tumbon ngon tapajoh timphan, han tumbon ngon tapajoh dugoe, han tumbon ngon tapajoh tajru, tajru. Lakée boh sup guru tiga kota po. Nyang bagah tumbon dua goe sup, dua goe tumbon. Teungku, kami ni kan anak-anak gadis, mahasiswi-mahasiswi. Kami nggak mau tumbon-tumbon. Kami perlu langsing lah, bukan langsung. Oh, meunyoe langsing, pajoh boh mé. Ya, na turi boh mé? Nah, bahasa Indonesia buah bawang. Boh mé. Oh, ikheun bahasa Indonesia jih pun? Asam Jawa. Nah, asam Jawa. Sabab nyoe beungèh teuntèe keu awak Jawa nyan, mandum Jawa. Asam Jawa, gula Jawa, boh Jawa. Na turi boh Jawa. Jadi gampôi lôn, gampôi blang jeuet. Jadi lôn na cék lôn sidroe ureueng Jawa. Ureueng Purwokerto. Jadi sigoe-goe cék lôn nyan meuguwoe di blang jeuet. Watèe geuwoe blang jeuet nyan na nèk lôn teungoh geugurèe-gurèe bintéh nyan, rumoh-rumoh bintéh, bintéh kayèe. Meureuet keu boh Jawa, bèk reuet boh Jawa, keu lé nyan ka reuet boh Jawa. Geujaweueb lé cék lôn, "Eh, buah aku kok kecil sekali?" Nyan salah paham, geupike gobnyan meunoe, nyan gobnyan macam lah ulôn. Hai geupike. Nyang keuneuk peugah bahwa nyan cara peuubat. Maka droeneuh nyoe luar biasa. Toh keunoe geutanyoe dayah tabeulajar, ada kalanya malam, ada kalanya uroe, atau ada kalanya uroe malam. Di sinilah kita paham pentingnya belajar. Ketika kita paham akan pentingnya belajar, maka insya Allah gleh até. Watèe ka gleh até, ibadah geutueng lé Allah, ngon sosial masyarakat pih paih. Sebab na manusia karena até kuto, kadang-kadang ngon Allah paih, ngon ureueng ka hana paih. Ladôm ngon manusia paih, ngon Allah ka dua blah paih. Macam-macam. Maka gara-gara na ileumèe bunoe. Salah saboh nyoe Maulud Nabi, ceuramah, ka teugot ceuramah. Dah. Nyoe na pertanyaan, nyang jeuet jaweueb tunyok jaroe, ék ateueh panggong meurumpok hadiah. Nah, siap-siap. Nah, nyoe na pertanyaan, nyang jeuet jaweueb meurumpok hadiah 1 miliar, potong pajak 2 miliar. Alah, maka rugoe that Teungku. Ka maté sigoe-goe dakwah 2 miliar habéh pajak. Kan? Nyoe lôn neuk peuturi soe Nabi Muhammad nyan. Soe Nabi Muhammad nyan? Hah? Soe? Nabi Muhammad nyan, jika ditanyai orang, mata ilah, nyang peue tabeuet mahali malah lagèe nyoe? Mahali, deungoe ngabah. Ngon lôn mata ilai. Jika ditanyai orang, jawab. Jika ditanya, kalau nggak tanya, nggak usah jawab. Soe Nabi Muhammad nyan? Soe? Hah? Utusan Allah. Kapsul. Oh, rasul. Hana di sang kapsul. Ka deungoe. Nyan beutôi. Tapi lôn kon nyan lôn peugah. Meunyoe itanyong lé ureuëng tanyong, "Hai Teungku, soe Nabi Muhammad nyan?" Deungoe keunoe. Jawaban pertama, Nabi Muhammad nyan manusia. Nabi Muhammad nyan manusia lagée geutanyoe cit. Nabi Muhammad nyan kon malaikat. Nabi Muhammad nyan kon makhluk halus. Nabi Muhammad nyan kon makhluk maya. Nabi Muhammad nyan kon udeb lam dunia maya. Nabi Muhammad nyan kon Superman. Kon Batman. Nyang pakai luwa dalam luwa. Wah, hana jeulaih. Nabi Muhammad nyan manusia lagée geutanyoe cit. Maka kheun Allah bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, datangi umatmu, sampaikan kepada mereka, ana basyarun mislukum, saya manusia seperti kalian juga. Kalian makan, saya makan, kalian minum, saya minum, kalian berjalan, saya berjalan, kalian ke pasar, saya ke pasar. Kalian menikah, saya menikah." Saban lagée geutanyoe cit Nabi Muhammad. Bèk pike enteuk jeuet geupo. Hana. Saban geutanyoe. Teungku, meunyoe saban lagée geutanyoe, pat cit beda? Oh, na beda. Basyarun la kal basyari. Nabi Muhammad nyan manusia lagée geutanyoe, tapi na beda. Pat beda? Bak mutu beda. Peue mutu? Kon muka tuha. Bak derajat beda. Derajat. Contoh, tanyoe manusia, Nabi Muhammad manusia, karena manusia na ié reuôh. Sama-sama na ié reuôh, pat beda? Derajat ié reuôh beda. Ié reuôh Nabi wangi harum seperti minyak kasturi, ié reuôh kita hanyi seperti ikan baci. Tanyoe tergantung pekerjaan. Pat beda lom, Teungku? Nabi Muhammad fatana, cerdik, cerdas. Cerdik Nabi Muhammad hana geujak sikula. Hana geujak beuet lagée tanyoe jak beuet. Tapi cerdas, fatana. Cerdas, tapi hana geujak sikula. Maka Nabi Muhammad ka hantom tadeungoe salawat dan salam kepada Nabi Muhammad SAG. Salawat dan salam kepada Doktor Profesor Doktor Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, hana. Karena Nabi Muhammad hantom geujak sikula. Teungku, Teungku, mana ka kukalan bak absen di rumoh sikula? Muhammad. Oh, nyan kon Nabi Muhammad. Nyan Muhammad gampông tanyoe. Ladôm-ladôm disingkat dengan M. Walaupun hana mandum M Muhammad. Ladôm disingkat lagée ureuëng bloe minyeuk kan? M bensin. Nyan kon Muhammad bensin. Nyan minyak bensin. Maka meunyoe boh nan beulengkap. Bék M Amin. Hana teupeu, minyeuk Amin. Muhammad Amin, Muhammad Daud, Muhammad Usman, Muhammad Zakaria, boh beulengkap. Bék M 16. Peue M 16? Muhammad 16. Oh. M 16. Beda, beda-beda M. Maka boh nan beujeulaih. Maka nan-nan nyang hana jeulaih kan tahu. Yue beuntoe nan lé Nabi, jangankan nan manusia, hai, Zainab. Zainab nyan kon nan asli, cilok lam kitab Al-Azhar nyan. Nyang peugah Zainab nama asli Burrah, karena sering sakét geugantoe jih keu Zainab. Maka jih ureuëng-ureuëng nyang lheueh geuboh nan sakét, nyan sunat gantoe nan. Man ka 10 goe gantoe nan mantong sakét, kon salah nan, memang droe nyang peunyakét. Beda. Jangankan nan, jangankan nan manusia, nan gampông saja Rasulullah pernah menggantinya. Na nan gampông jameun di Madinah, nan gampông Qaryatud Dalalah. Gampông sesat. Geujak Nabi, "Peue nan gampông nyoe, peue gampông na?" "Qaryatud Dalalah, Nabi." Teukeujot Nabi. Peugah Nabi, "Gantoe." "Ngon peue gantoe?" "Qaryatul Hidayah." Dari gampông nyang meurumpok sesat menjadi gampông nyang meurumpok peutunyok. Rupanya meunyoe brok nan kon hanya manusia, gampông mantong meunyoe brok nan payah gantoe. Soe na gantoe? Di Aceh nyoe kok ngeri-ngeri na gampông. Di Aceh Timu beurasa na lôn dakwah keunan, nan gampông Abeuk Geulanteue. Abeuk Geulanteue, payong halilintar bahasa Indonesia. Kepala gunung ulèe geuling. Sungai Rotan na luwa wie. Alèh le bak wie di jameun nyoe. Ampai Blang Jrong gampông lôn, peue nan gampông? Meunasah Cangguek. Nyang pat na sampai gampông lôn, nan gampông Alue Cung. Alai soe pitong nyan nan tapi. Nyang geutanyoe nyang dakwah inan nyang lôn tuan hormati, Geuchik Cung, Teungku Imum Cung, Pak Sekdes Cung, gurèe-gurèe Cung, pendengar dakwah Cung, ureueng dakwah Cung. Kok ngeri-ngeri lam gampông, hayu tadeungoe. Na paya terbang lam gampông. Nyan sigoe-goe payah tarekreasi keudéh paya terbang. Nyan hanjeuet jak ngon tepak, payah ék pesawat. Nyan ban lam gampông. Nyang pat na geurugok na gampông Bulukat Teubai. Bulukat Teubai na gampông. Bulukat Teubai lom. Nyang pat di Pantai Labu na pernah lôn dakwah, na gampông Cot Kafiratun. Ateueh cot awak kafé mandum. Nyan ban na gampông. Nyang troh u Aceh Besar keudéh troh, banda nyang ngeri lah. Lam Pisang, lam Pondok Pisang ureueng. Lam Bada, lam Bada tinggai tu. Pat tinggai tu? Lam Bada ka pala, kamoe pajoh biasa. Inong tinggai ni nah. Meuhat droe, droe berarti aneuk pisang droe ni. Mak neubak pisang, ka cocok. Lam kubu. Na gampông, ulôn peugah di Aceh nyoe cukup ngeri-ngeri na gampông. Maka meunyoe hana paih na gampông, gantoe. Pakon han taboh na gampông? Gampông Barakah. Gampông Jinolong Barokah. Gampông hayeue, gampông hebat, gampông Qurani. Gampông si ngeri-ngeri nyan. Lagèe nan ureueng. Ngeri-ngeri cit ladôm nan ureueng. Inan na awak teuntra. Mah jeuet kata musoh awak teuntra tu. Awak Medan. Lôn kon na lôn pasoe pengajian inan, pengajian rutin. "Bapak siapa namanya?" "Cangkir." Cangkir nan. Apa gadoh ha mesej si debat ya? Tapi cangkir nan. "Bapak tinggal di mana?" "Saya di Medan, orang Batak saya ini." "Oh, patutkah cangkir ini namanya?" Cangkir. Sangka dusta, dah peugah beutôi cangkir nan. Terkejut. Oh, brok-brok na ureueng. Ladôm, "Dek, siapa namanya, Dek?" "Ronaldo, Teungku." "Dek, Roberto." "Nyan, Lee Min Ho." "Jih, Beko." "Larana, Rejoice." "Jih, ambulance, Teungku." Nyan, nyan meunan na ureueng. Nyan baroesa bak lôn kalon bak Facebook, mantong cukup ngeri-ngeri na ureueng, nyan nan iklan sampo tu. Meunyoe lagèe nyan nan ureueng, kiban cara? Watèe nan taboh nan lagak, ka ingat jeh. Taboh nan Muhammad. Ahmad Beng, turun ke tu ke jadi kami. Nyan, watèe lagak ni, kalau watèe lagak nan, teh, padahai nan, nan Nabi. Teh tanyong, "Soe nan, Teungku?" "Yahya." "Oh, Yahya. Yahya beugudut raya pun raya mata." Konsep lagak-lagak nan. Ladôm maka jiboh nan ureueng nyang hana meucéh ngon bahasa Arab, walaupun ngon bahasa Arab ladôm hana beutôi cit, hana cocok. "Siapa namanya, Dek?" "Jahannam, Teungku." Ya, apa dong. Tapi na lam Quran, Teungku. Memang na lam Quran ketika geuceurita ureueng kafé sampai khalidina fiha abadan. Nyan nan ureueng. Lah, siapa, ini siapa namanya, Dek? Inna, Teungku. Nama lengkap? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyan siapa namanya? Rabumah, Teungku. Panggilan? Rara. Ini apa? Ini sama, Bu. Rara panggilan. Nyan di Rara meutuah nyan watèe jak u Banda Aceh. Nyan na meudua buleuen jak Banda Aceh, watèe awak ka hanjeuet lé basa Aceh. Na mahasiswa ulôn tuan, nyoe kon dusta lôn mahasiswi. Ci kheun pliek tiga baru. Pliek, pelik. Pliek, bunoe, pliek, bunoe makhlak aja mumbut. Pelik, Teungku. Nyoe watèe woe gampông sigoe ala tu boh tawoe gampông, ilmu kumpul-kumpul bajalan. Ala tu, sabe nenek nyoe balong guyu. Kata kawan-kawan. Bahkan inoe le manusia, le aneuk Aceh nyoe. Nyan ladôm malah meubaneng hana turi lé. Baneng hana turi. Ipike baneng nyan saban ngon boneng. Padahai beda antara baneng ngon boneng. Baneng nyan nyoe makhluk sejenis kura-kura. Dia punya saruek, na saruek, na ulèe, nyan ulèe icunggok, itamong, icunggok, itamong. Pajan icunggok, watèe nyoe jak, pajan itamong, watèe na musoh. Nyan baneng, icunggok, itamong, icunggok, itamong. Nyan tanyong lé ureueng pat beda baneng ngon boneng, meunyoe baneng icunggok, itamong, icunggok, itamong. Meunyoe boneng icunggok, hana itamong-tamong. Ya, nyoe le that manusia jinoe na aneuk miet nyan. Linggeh hana turi, linggeh hana turi lé. Maka peureulèe tapeugah dakwah linggeh. Untuk tapeuturi bak ureueng kiban seujarah linggeh. Seandai jih mulod, ceuramah-ceuramah mulod hana lé, sungguh manusia, ureueng-ureueng nyan hana lé, hana lé bisa jadi nyan hana lé geubayang-bayangkan akan Nabi. Peue jeuet ka hana turi lé. Hana turi lé. Maka jiboh nan, beulagak-lagak. Ladôm ka lagak nyang ka lagèe bunoe. Nan Zakaria panggilan Zakar. Kok ngeri-ngeri na. Baroesa na lôn kalon bak absen na ceramah na baroe pula. Siapa namanya, Dek? Zakarul Akbar. Ilôn watèe lôn nunggu, Allah, baik, bagus sekali namanya, Dek, ya. Nyata, nyata lôn peugah, nyata. Maka jih ureueng batat jinoe gara sebab-sebab jih salah saboh nyang keunoe. Salah saboh sebab ureueng batat nyang keunoe. Maka watèe tanyong lé ureueng tanyong, "Wahai Abdul Muttalib, wahai Syaibah," nama asli Abdul Muttalib dalam kitab Nurul Yakin. "Wahai Abdul Muttalib, keupeue neuboh nan cucoe neu Muhammad?" Geukheun lé Abdul Muttalib, "Kèe Nabi." Kon nèk geuh, sabab agam Abdul Muttalib nyan. Kèe Nabi. Kareuna ilôn galak lôn. Cucoe lôn nyoe untuk disanjong-sanjong, dihormati, dihargai, dicintai, dihôi ngon kalimat-kalimat göt lé masyarakat-masyarakat nyang na di nanggroe Makkah nyoe, maka lôn boh nan Muhammad. Maka sigohlom na Nabi Muhammad, hana ureueng nyang nan nan Muhammad. Nyan keuh Nabi Muhammad awal mula Muhammad. Geuboh nan Muhammad. Keupeue mangat hai? Maka jih tanyoe nyoe nyang santri-santri atau adik-adik lôn dua nyoe. Tanyoe kan na ngon teuh. Ijih nan-nan ni, nan ni kadang geusie leumo-leumo, iték-iték, buya-buya geusie keu jih. Untuk geuboh nan, geupeucicak, geupeusijuek lom. Tapi troh tanyoe keu nyang kon-kon tanyoe. Nan ni ka lagak jih Muhammad Amin. Bodrek teuh. Bodrek, keunoe. Bodrek. Mania bodrek sampai tahôi, i dayah bodrek, i rumoh kula bodrek, i kampus bodrek, bak parkir bodrek, i meuseujid bodrek, ateueh balai bodrek, ateueh panggong bodrek, patôt ka sakét ulèe. Bodrek. Nyoe watèe jak, ulèe meunoe singoh. Bodrek. Padahai keutukanan tahôi Muhammad. Maka geukheun lam Al-Quran, "La talmizu anfusakum wa la tanabazu bil alqab." Jangan kau panggil sahabatmu itu dengan panggilan-panggilan buruk, dengan panggilan-panggilan jelek. Bèk tahôi ngon tanyoe ngon panggilan-panggilan brôk. Hôi ngon panggilan Dimuliakan sesuai dengan namanya, dengan panggilan-panggilan terbaik. Nyoe dia saya meurumpok ngon bangai kah. Bangai kah. Meunyoe ngon hana mental langsung jaweueb, lôn memang bangai. Meunyoe ngon kreueh mental bacut bangai kah. Kah pih bangai. Na nyang kreueh mental lom, kah bangai, kah leubeh bangai. Tapi meunyoe nyang rendah-rendah mental, bak na nyang hana mental, bangai kah? Lôn memang bangai. Pungo kah? Lôn memang pungo. Kon lôn mantong pungo, mak lôn pungo, ayah lôn pungo, abua lôn pungo, mayeuek lôn pungo. Ngon-ngon lôn pungo, kah-kah pungo. Lagèe meungon ngon ureueng pungo. Kadang-kadang ngon tanyoe brôk akai gara-gara tanyoe tahu nyang kon-kon. Pancuri dah itu ngon. Kah cit pancuri. Meunyoe ureueng tuha ladôm geuhôi keu aneuk geuh nyan macam-macam. Kaméng. Lutông. Mangki. Mangki geuhôi, geupiké modern. Sampai geurugok nan gampông, alue mangki. Bèk ilèe tapeugah nan manusia, nan gampông, meunan toko mantong sép lagak-lagak taboh. Keupeue taboh beulagak mangat na ureueng jak mangat beureukat. Toko rezeki. Kan taboh nan toko. Toko rezeki. Oh, mudah rezeki po toko nyan. Toko baru, oh mantong baru toko nyan, barang-barang mantong baru, hana meuapa, hana meuulang. Meunyoe taboh toko geulanteue dak. Mana soja? Tapi toko nan toko pulang nan ureueng. Maka meunyoe na ureueng chik, ureueng chik lôn inoe, meunyoe na neuk neuhôi lah ngon kalimat-kalimat göt. Meu'en lôn teupeue ila alu awé nyoe hana, nyoe gampông lôn lôn peugah. Sabab lôn dalam ceramah meunan. Dalam ceramah inoe kupeugah keudeh. Dalam ceramah ideh kupeugah keunoe. Sabab saban teuma mandum. Saboh produk nyoe. Kaméng geuhôi, leumo, ladôm bui geuhôi. Aneuk teungoh iduek lé bak keudè geuhôi lé yah. Bui, wow. Bui, wow. Tiga tahôi bui, dua goe, lhèe goe, peuet goe, limong goe, nam goe, tujoh goe, lapan goe, 10 goe, 10 goe. Hai pike lé aneuk nyan jak uma jak peugah mak, keuneuk jak lé. Ayah kon di sampoe até geuhôi keu lôn bui ka 10 goe, lôn penasaran lôn. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh mak, pi sampoe até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh mak, neupeumeu'ah jaroe 10 di ateueh ulèe. Peue droeneuh jameun na neumeucewek ngon bui? Jaweueb lé mak jih, "Hana nyak, hana nyak. Beumeutuwah lôn hana. Beumeutuwah lôn nyang na kumeucewek nyang keu ngon bui nyan." Ayah jih. Ilôn tuan na pernah lôn baca saboh karikatur aléh bak Serambi, pi watèe nyan na seragam cantôi. Jadi na sidroe mahasiswa, tapi kon mahasiswa IAIN. Na sidroe mahasiswa ikutlah KPM keudeh saboh daerah. Gampông that daerah nyan, bak saboh watèe ijak ateueh seupôt sidroe. Watèe ijak seupôt, ijak, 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 hap iteubiet bui. Watèe iteubiet bui, teukeujot ijih. Watèe teukeujot, iteubiet su lam babah, bui kah. Watèe deungoe kata-kata nyan, bui nyan bagah-bagah idong, idong, igisa keu ateueh jih, ijaweueb, "Kah nyang bui." Bui mantong beungèh tahôi bui. Bui mantong beungèh dah. Hana patéh preh teuh lewat bui dah nyoe. Nyoe seandai jih lewat bui teuh ikeue nyoe, jadi gampang cara tanda bui nyan. Cara kalon BL, oh, bui Aceh. BK, bui Medan. Gampang cara kalon jih. Keupeue? Watèe tahôi manusia ngon panggilan-panggilan göt, akan göt. Nyoe tanyoe bangai kah, bangai kah, bangai. Ada guru matematika di rumoh sikula na. Geukheun lé guru matematika jih, han jeuet peugah PR sabe, bangai kah. Matematika siminggu dua goe keunong, bangai kah. 3 thon bak SMP, bangai kah, bangai kah, bangai kah, bangai kah. 3 thon bak SMA, pungo kah, pungo kah, pungo kah. 4 thon jak kuliah jurusan matematika, bangai kah, bangai kah, bangai kah. Trép-trép jih jeuet keu ureueng bangai. Peue jeuet? Karena utak tanyoe nyoe geubagi dua. Nyoe nyang na utak. Na utak uneun, na utak wie. Ureueng nyang leubeh dominan utak uneun, nyan ureueng nyan dia lebih menguasai ilmu-ilmu sosial. public speaking, motivator, peugah haba, meunyanyi, meulagu, menghafai bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Cina, bahasa Korea, bahasa Corona. Mandum jeuet. Tapi meunyoe ureueng-ureueng, tapi jih matematika hanjeuet ya. Matematika hanjeuet, fisika hanjeuet, kimia hanjeuet. Ureueng-ureueng nyang dominan utak wie daripada utak uneun, ureueng-ureueng nyoe leubeh menguasai ilmu eksak. Meunyoe awak droe keu jak sikula nyan bak jurusan IPA tamong. Tapi yang uniknya dalam penelitian, dari 100 orang, hanya 10 orang yang lebih dominan otak kiri daripada otak kanan. Dari 100 orang, hanya 10 droe manusia yang leubeh carông matematika, fisika, kimia, matematika. Yang laén awak IPS mandum. Maka kata jak guna peujeuet le IPA ngon IPS peujeuet. Karena bunoe geupaksa mangat jeuet keu doktor mandum. Oke lah, na péng yah teuh singoh jeuet tajak kuliah Fakultas Kedokteran Unsyiah. Meunyoe hana péng, ka tajak. Oh, meunyoe meurumpok bidik misi, kadang cit hana meurumpok bidik misi, meurumpok bidik hati kiban. Oh, ka lewat lah na péng yah teuh ka tajak keudeh Fakultas Kedokteran, 4 thon ka lheueh, 2 thon koas. Mam tapraktek rumoh sakét Cut Mutia. Ka malpraktek. Igoe bak punggong jarom, jih bak mata jarom. Maka jih lôn sering lôn komentari nyan. Malpraktek nyan teujadi karena nyang jak kuliah bak Fakultas Kedokteran nyan, ureueng-ureueng utak IPS tapi tamong kedokteran. Peujeuet, karena dia tidak mampu, karena dia tidak paham. Tamong tu. Ijarum barangkaho. Nyai limé. Ureueng inong, ya, nyoe keu inong rata-rata tu. Gardeh pak agam BO. Ureueng inong, nyoe ureueng inong. Ureueng inong, nyan utak ureueng inong memori menyimpan kata-kata nyan leubeh luwah, leubeh rayeuk. Utak geuh nyan bagian menyimpan kata-kata daripada ureueng agam. Maka ureueng inong kosakata lam-lam ureueng inong nyan meuribèe-ribèe boh, meuribèe-ribèe boh kata, meuribèe-ribèe boh diksi dibandingkan ngon ureueng agam. Awak ureueng inong, maka jih ureueng inong nyoe meunyoe pèt-pèt, geuh nyan hana piôh. Nyoe pèt-pèt. Nyan geuh nyan hana geupike, peue kupeugah lom, peue kupeugah lom, peue kupeugah lom, peue kupeugah lom, hana geupike. Langsung. Beda ngon ureueng agam, ureueng agam nyan, nyan hana. Hana kecerdasan nyang lagèe nyan. Kecerdasan ureueng agam iboh nan lé awak kuliah nyan kheun kecerdasan kinestetik. Bagian gerak jaroe, gerak aki. Nyan ureueng agam. Man dua geumeukawen, hap dua geumeukawen. Ureueng inong gobnyan na kecerdasan bagian kata-kata, ureueng agam hana, gobnyan kecerdasan bagian gerak jaroe, bot aki. Roh ureueng inong hana muphom dua geujak ureueng inong beungèh keu lakoe. Gobnyan hana geujaweueb sapeue. Im keudroe kan. Gobnyan hana geuteupeue balah. Ureueng agam. Geuiem keudroe trép, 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 tum, tum, tum. Itu dia kecerdasan nyan, tum, geutampa. Nyan peue jeuet, karena hana geuteu'oh. Tapi meunyoe ureueng agam geuteu'oh, rumoh deungon pèt-pèt, brrrr. Nyan geujak ho laén, geupeudeh honda, geujak mita kupi keudroe. Peue jeuet? Memang geuteupeue. Nyan memang keuahlian awak inong ilmu. Meunan cit ureueng inong watèe ka lakoe ka iteubiet jurus harimau buka jalan. Nyan geusaya ju jak u dapu peugeulèe peudeng-peudeng. Ladôm kon ureueng inong watèe lakoe ka iteubiet jurus harimau buka jalan, nyan keuh lom neutampa, kon neutampa, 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 neutampa. Neutampa, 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 neutampa. Tampa ku aju, neutampa, neutampa. Droeneuh na payah lé keunoe. Lôn pike droeneuh ganteng. Jinoe neugantung ku. Nyan, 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 nyan. Maka ureueng inong beda, ureueng inong nyoe, ha. Meuseu ka, ureueng inong geupeugah lakoe geupeugah, "Hai ni, hai dik, kajak siat." Atau peurumoh geupeugah bak lakoe, "Hai bang, neujak siat keunan u pasai, u pasai Punteuek, neubloe bawang 5.000." Nyan geuék honda, adakala nyan geuék, dan nyan geuwéng nyoe ka trok di Punteuek. Nyan geutamong di lam pasai Punteuek, geubang, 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 sampai trok bak awak meukat buah mirah. Tapi bawang 5.000, oh, jeuet. Tuboh bawang 5.000, geupuwoe ju rumoh. Trok rumoh, geutanyong peurumoh, "Bang, bawang mirah lagèe nyoe bloe?" Hai bunoe nyang kayue bloe bawang mirah. Keu bawang mirah saya keunan. Beda ngon ureueng inong nyang buah lakoe, hai dek ka jak u pasai Peunteuet ka bloe bawang mirah. Nyang geuék ju Honda, geuparkir Honda, nyan bak geutamong lam pasai, hap geutamong Tupperware nyan bloe. Hap geuék keudeh blah deh, ha, boh trueng nyan pih bloe. Hap keudeh jilbab barô bloe, hap rok barô bloe, hap keudeh, oh, cindoi-cindoi pih bloe. Hap boh timon, boh timon pih bloe, hap pisang-pisang pih bloe, hap mandum bloe. Trok u rumoh nyang tuwoe geubloe bawang mirah. Peujeuet karena beda kecerdasan. Maka meunyoe peureulée cerdas tanyoe, meunyoe peureulée cerdas ngon tanyoe, hôi, ngon nan-nan sesuai ngon nama yang sudah diberikan orang tuanya. Nabi Muhammad geuboh nan Muhammad supaya hôi. Maka mangat. Ketika sidroe ureueng geumeuseulaweuet ngon nan Nabi Muhammad indah luar biasa. Peujeuet karena Muhammad. Meunyoe nan-nan laén hana cocok. Sallallahu ala Muhammad. Kan cocok. Cocok ju lagak daripada deungoe. Itu nan Nabi tho. Awak Jawa tu. Itu nan Nabi ka Tugimin. Sallallahu ala Tugimin. Hana cocok ju. Atau Ronaldo. Sallallahu ala Ronaldo. Hana cocok. Ya? Dah, sallallahu ala Amin. Hana cocok. Tapi Muhammad langsung mangat hati-hati. Pulang tu suruh ya lagak. Asyhadu anna Muhammad. Kan mangat ada dengar? Asyhadu anna Tugimin. Hai, dah pikir lagi yang nanti bro nan. Nyang ureueng-ureueng ka jak meunasah geuwoe, geuwoe lom. Hai pikir. Meu keu teungku hana cocok nyan nan. Pendakwah geutanyoe bak malam nyang mulia nyoe, Al-Mukarram Syekhuna Al-Alamah Al-Ustazuna Tugimin. Ceramah hana cocok lagèe tapeugah keu Nabi. Hana. Nyan nan luar biasa. Maka nan luar biasa, salah saboh cara jih keu nan beugöt. Bèk nan lé. Ilôn na lôn seumeubeuet jameun di Jawa, watèe lôn jak beuet Jawa ini. Na nan ureueng umu ka 70. Lôn tanyong bak gobnyan. Mbah, soe jenenge? Mbah, namanya siapa? Geujaweueb gobnyan, Dalimin. Memang meunan nyan namanya, Pak? Dalimin. Ya Allah, nan Dalimin itu orang-orang zalim, Mbah. Ganti aja. Hanjeuet tagantoe lé, nggak bisa ganti lagi, Mas. Kenapa? Ini KTP udah kayak gini, akte kelahiran, sertifikat tanah kalau lagi, hana pat gantoe lé. Maka cok tu. Dalimin, Dalimin. Tanyoe nan pane na, lado-lado mak tanyoe geuboh nan. Geukalon laju, pajan lahé? Oh, Januari, tho agam. Januar. Inong, Jauhari. Pajan lahé? Februari, tunggu. Oh, ya agam. Febri. Inong, Febrianti. Pajan lahé nyan? Maret, tunggu. Oh, nya agam, Mars. Inong, Mareta. Lahé buleuen April, ya agam si April, ya inong Aprilia. Lahé buleuen Juli, ya inong Juliani, ya agam Julianto. Lahé buleuen Agustus, ya agam si Agus, inong Agustina. Lahé buleuen September, ya agam Septo, ya inong Septi. Lahé buleuen November, ya agam Inoval, inong Inovi. Lahé buleuen Desember, ya inong Idesi, ya agam Deso. Ureueng gampông. Boh beulagak-lagak nan watèe boh, hôi beulagak, lagak dum talek bunoe. Ho nyang geujak Nabi Muhammad, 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 sampai diberi gelar kepada Nabi Muhammad karena terpercaya dengan Al-Amin. Muhammad, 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 ho nyang geujak Muhammad. Mé tanyoe, pancuri, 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 perampok, perampok. Ureueng brok gara-gara na, ladôm. Embong kadang-kadang pih gara-gara aneuk. Gara-gara tahe nyang kon-kon gobnyan makan embong. "Ih, kamu cantik kali." Peuék bak Facebook. He, peuék kan? Ngat komen. Ke na cantik. Kamu nai balah. Ke na cantik. Jaweueb, mana ada cantik? Ke nyang cantik. Nyang peugah haba ke, hana peuteupeue pih. Ilôn jameun watèe gampông, lôn pike awak Alok Teumawe nyan kok lagak-lagak bahasa Indonesia. Kok lagak-lagak, uma teh, sang lôn watèe nyan meugampông that di bahasa Indonesia. Tapi watèe kujak keudéh u Jawa, kukalon awak Alok Teumawe peugah bahasa Indonesia, cukup ancô-ancô rupa jih. Ya peugah gampông that ka meugampông, rupa jih cit leubeh meugampông lom peugah haba. Watèe tapeugah haba ngon awak Jawa, "Ke udah makan?" "Oke," hana jiteupeue rupa jih awak nyan. Tok bahasa lokal. Boh nan beulagak. Supaya göt lagak. Ha? Tanyoe ureueng Aceh, Teungku meutuah, cit ureueng-ureueng hebat. Ureueng-ureueng keuneubah, ureueng-ureueng leubeh luar biasa. Meunyoe dari sisi penampilan fisik, luar biasa ureueng Aceh. Luar biasa. Luar biasa ureueng Aceh. Tinggai ureueng Aceh nyoe akhlak sagai beutôi. Perbaiki akhlak bacut tu, meukutam barang, meutilak pinggang. Nyan ban lagak ureueng Aceh. Geutanyoe makanan mantong luwa nanggroe. Geutanyoe luwa nanggroe. Hawa teuh cindoi, cindoi Bandung. Hawa teuh naleueng, naleueng Belanda. Hawa teuh boh giri, boh giri Bali, bebe na raya, ha? Hana meusaleuem lom. Cindoi Bandung, dimeukat ilée umpat. Katanya pat tinggai Ujong Blang. Ujong Blang pun cindoi Bandung meukat. Oh, beutôi lah, cindoi Ujong Blang. Kadang hana beutôi. Neujak u Lamno, nyan kok lagak-lagak ureueng, mata biru. Jak u Loweng, mata mirah. Lagak cit. Dara Tangse mirah bibi, dara Idi sayu mata. Dara Bireuen tari-tari, dara Padang Tiji ceudah rupa. Dara Banda tumbon-tumbon, dara Dusun na di Keumala. Dara Lamno mata biru, dara Lueng Putu sopan bicara, dara Calang pijut-pijut, nyang gatai bacut dara Cunda. Dara Langsa putéh-putéh, dara Blang Bladeh le peutimang gaya. Dara Takengon carông tajok kupi, nyang meutani-tani dara Krueng Raya. Dara Lhoksukon keumong-keumong lagée ruti, nyang mubée geutiek dara Sri Lanka. Asai ka mubée geutiek cit awak Sri Lanka, awak Aceh memang that bée geutiek dong. Nyan ban di tanyoe. Peugah tu Aceh Serambi Mekah, Aceh Serambi Mekah, Aceh Serambi Mekah. Wan takalon Aceh Serambi Makkah. Peugah Aceh nyoe kaya, Aceh nyoe kaya, Aceh nyoe kaya. Aceh kaya, ureueng Aceh. Muteng pané. Meukuwien lam tapé. Ladôm lalai jakong meukuwien. Nyan ban gasien ureueng Aceh. Teungku, peureulée batu bara, Teungku. Oh, jak u Nagan Raya. Peureulée méuh, Teungku. Oh, jak u Aceh Selatan. I Aceh Selatan méuh, Teungku, kon simanyam, kon dua manyam, kon lhée manyam. Gunong-gunong méuh na i Aceh Selatan. Man peue jeuet le dua lu awé nyoe le ureueng hana meunikah le. Watée alasan tanyoe hana méuh lom Teungku, jalan meuh han cit. Pakon han di Aceh Selatan nibak gunong-gunong nyan. Tapi ada gunong méuh ideh gasien awak Aceh Selatan. Ilôn dangon sidroe. Awak Aceh Selatan lôn tanyong bak jih. "Ayah, peue keureuja gampông?" "Kueh-kueh méuh, Teungku." Ingat lôn meunyoe kueh-kueh méuh kaya. Rupa jih gasien. Na kaya? Hana, gasien, Teungku. Peureulée minyeuk jak u Aceh Timu baroesa mantong meuleueh beureutoh, meureudang reudum padum droe ureueng manusia, hamba Allah meuninggai dunia. Peureulée gah jak u lheueh walaupun tinggai cit itu. Peureulée ganja ka saboh Aceh na. Leungkap kupi pan. Pai gayo, dah kengon. Nyan ban tanyoe Aceh. Tapi kamoe nyoe rabé malam kadang-kadang meujak. Watèe tajak dari Lhokseumawe, ha, keudeh tapeukeue, keudeh trok Kuala Simpang. Rata-rata jalan Medan Banda Aceh nyoe meulampu that. Hana lampu. Bèk ilèe taneuk peugah dari Alue Awé keudeh u Medan. Meu dari Alue Awé keunan u Kandang mantong hana lampu, ci aru nyoe. Hana lampu. Aceh kaya. Kaya monyet. Ni kaya. Hana lampu. Jalan baroesa baroe peugah watèe taék moto. Gob i Jerman ideh watèe peugah jalan, jalan barô. Hana meuleungoe teupeu lam moto. Nyoe. Lagèe taék kuda. Nyan jalan tanyoe. Dan jalan tanyoe pih kadang kon dipeugöt, puci tambah. Thôn 2017 jameun, cayèe anggaran tambah. Keupeue bèk tambah? Supaya bèk banjir. Thôn 2018 tambah lom. 2019 tambah lom. 2020 tambah lom. Nyoe rumoh nyoe hana tambah-tambah. Rumoh kiri-kiri kanan jalan nyan hana tambah. Jalan tambah aju. 2021 tambah lom. 2022 tambah lom. 2026 tambah. Nyoe rumoh hana tambah-tambah. Teunyau tajak pemerintah. Alhamdulillah, hana lé banjir bak jalan. Bak jalan hana lé banjir, kala rumoh manusia, ayo dulu. 2030 tambah, ditambah. Oke, tanyong lé gob, "Teungku, pat jalan?" "Eh, pat." Aceh kaya. Hana. Hai, nyan ci neujak, ci neujak jalan elak hai, keudeh butôh kru mani. Nyan meunyoe teumé teubiet bui maté di polé. Hana lampu. Nyan bèk lé tapeugah kalau-kalau ureueng ba Honda nyan hana lampu, di ureueng ba Honda pih tan lampu. Lampu likot tan, lampu keue pih tan. Ladôm na lampu, lampu likot sagai. Nyan pih lampu sampéng, ui, sabe-sabe hana belok-belok, ui. Ladôm ulôn sabe-sabe hana belok-belok. Ladôm ui, sabe-sabe hana cit belok. Ladôm ui, pih belok uneun. Ladôm uneun tapi belok ui. Ladôm hana belok-belok. Ha, habéh keudè-keudè gob. Hana lampu Aceh. Nyan dari sisi listrik. Listrik nyoe, nyang tapakai lam dayah, nyan kon listrik Aceh, bukan patéh ilôn kon. Listrik pat nyan? Listrik Medan. Seandai jih hana leubeh Medan, cok pulang, maka jih provinsi paling le maté listrik keu provinsi Aceh. Ya, kami dah. Boh manok. Buah ayam. Nyan boh manok. Nyan kon boh manok Aceh nyang dipujoe-pujoe droeneuh. Boh manok Medan. Ah, manok Aceh item lé apa? Boh manok Medan nyang dipujoe. Eungkot kadang-kadang eungkot Medan, bawang kadang-kadang bawang Medan. Nyang na Aceh cit apam sagai, nyang keu apam Aceh. Hana apam Medan. Peue nyang na di nyoe? Keuripek. Ata Aceh, ata Bireuen. Ata ka na. Ata Aceh. Pisang salé. Hana jeuem pajoh. Ata Aceh. Ata Aceh. Nyan deh Aceh. Timphan. Nyan pih kon timphan lah, timpan. Ka. Hai, ulôn peugah bunoe. Keupeue Nabi Muhammad geuboh nan Muhammad? Supaya dihôi lé manusia bahwa dengan kalimat-kalimat pujian. Tanyoe meunyoe ihôi lé gob pujoe-pujoe, seunang teuh, bahagia teuh. Droeneuh luar biasa, droeneuh memang hebat, droe Allah, masya Allah, droeneuh cit luar biasa. Meunyoe ikheun droeneuh memang innalillah. Beungèh teuh. Droeneuh cit Abu Lahab jangan, droeneuh cit Fir'aun meunan. Beungèh teuh. Masya Allah, droeneuh, oh, indah that wajah, ma idong mancong, punyueng hana. Seunang that, eh? Luar biasa. Maka Muhammad. Hai. Lôn tanyoe mandum nyoe meunyoe na ngon hôi na lagèe nan, nyang nan nyang kana, beubeutôi. Bila na nan nyang brok malam nyoe. Soe nan? Sukardi. Nyan jak kantô keudeh. Jak kantô ngon Sukardi. Boh nan beulagak, boh ju Aminah, Fatimah, Aisyah, Rabi'ah. Nyang ka lagak. Makanya iboh nan ureueng hana meucéh ngon bahasa Arab, jeuet ngon bahasa Aceh. Soe nan? Meutuwah Teungku. Soe nan kira keu meutuwah Teungku. Adék keu soe nan? Meutuwah that Teungku. Adék keu nyan meutuwah that-that Teungku. Keu nyan lom meutuwah that-that that-that Teungku. Ayah keu soe nan? That-that meutuwah Teungku. Ladôm nan ureueng nan geuh Anwar. Geuboh nan aneuk Munawwarah. Meucahaya-cahaya sabe rumoh nyan. Hei beulagak. Bék tanyoe peringati Maulud sabe, tanyoe nyang hana beureh nan. Minimal nan meugantoe. Woe rumoh tanyoe hana beureh, gantoe ju gantoe. Bék boh nan bak Google. Calon ladôm bak Google calon nan inoe. Hana lagèe jak bak abah, hana geujak bak abu, hana geujak lé bak teungku geuh tanyoe. Meumadang ngon bah Google nyan. Ka, hadirin yang dimuliakan Allah. Nabi Muhammad nyan manusia geutanyoe cit. Saban geutanyoe. Bila Nabi Muhammad dicruk ngon batée, berdarahlah kakinya. Watée geumuprang teuh igoe-igoe keu Nabi untuk geupeuthon agama Allah. Manusia biasa. Tapi beda derajatnya saja. Peue nyang geupeugah lé Nabi beutôi. Karena berdasarkan atas wahyu Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Nabi Muhammad nyan manusia. Dua, soe Nabi Muhammad nyan? Nabi Muhammad nyan ureueng Arab. Kon ureueng Aceh. Hai. Nabi Muhammad nyan ureueng Arab. Karena Nabi Muhammad ureueng Arab, maka makanan geupajoh makanan-makanan nyang na di Arab. Karena Nabi Muhammad ureueng Arab, maka pakaian-pakaian nyang geusok, pakaian-pakaian nyang na di Arab. Karena Nabi Muhammad ureueng Arab, maka kendaraan nyang geuék, kendaraan-kendaraan nyang na di Arab. Karena Nabi Muhammad ureueng Arab, maka Nabi Muhammad geupeugah haba ngon bahasa Arab. Jika ditanyai orang, kenapa Nabi Muhammad makan kurma? Karena orang Arab. Jika ditanyai orang, kenapa Nabi Muhammad pakai baju jubah, bajée gamis? Karena ureueng Arab. Nyang ureueng Aceh jakrong pakai. Nabi Muhammad dong pakai peci pulang nyang tuléh nanggroe Aceh Darussalam. Maka meunyoe neuk tanyong kiban cara pakai peci, tanyong bak ureueng Aceh. Meunyoe pakai peci meunoe, brat ukeue nyoe geukheun leubèe. Leubèe nyoe adalah sidroe ureueng nyang duek bak keudè kupi mulai dari poh 6 beungoh sampai poh 6 seupôt, inan pula kaci, pula kacang, pula pingkui, mandum leubèe. Bila brat ukeue u ateueh bacut meunoe, lhok tho meunoe, nyan geukheun gurèe. Bila deuh ôk meunoe bacut, nyoe geukheun kirèe. Bila meusampéng meunoe tapakai peci, nyoe geukheun mugèe. Karena mugèe jih teugantung rugoe. Meunyoe meunoe seudèe. Iji na aturan tapakai peci. Bak ureueng Aceh deh. Tapakai jakrong taneuk ceuramah, lagèe nyoe jakrong. Taneuk seumayang, lagèe nyoe jakrong. Oh, taneuk keumawé, pat tapeudong jakrong? Bak bahu. Taneuk lét pancuri, pat jakrong? Bak keuieng. Na cara. Nyoe, ladôm ureueng kon, geuneuk seumayang, ijakrong bak keuieng. Geuneuk seumayang, geuneuk jak beuet, ijakrong di bahu. Hana beutôi. Jadi Muhammad nyan ureueng Arab. Deungoe teulapeh lé. Keusimpulan teulapeh. Al-Quran memang berbahasa Arab, tapi tidak semua yang berbahasa Arab itu Al-Quran. Al-Quran memang berbahasa Arab, tapi hana mandum nyang berbahasa Arab Al-Quran. Quran boleh nggak dimasukkan ke kamar mandi? Nggak boleh, hanjeuet. Bahasa Arab? Meuhanjeuet ka keu ureueng Arab, ka keu hanjeuet tamong WC. Ka keu ulèe u luwa meunoe teuh, jalan WC. Ka keu hana. Nyoe tanyoe lam WC tanyoe ka bak rumoh gulai tuléh meunoe, ka tatutup pintoe, "Jangan lupa disiram ya." Atau pintoe tutup, soe tu'oh kadai tanyoe teuk lheueh tawoe dakwah nyoe ban teungeut, ban teungeut tiba-tiba tameunumpok ka troh u Arab. Troh u Arab meusakét pruet teuh. Watèe sakét pruet, ya Allah, ya Allah. Sabab nyan deungon keuluhan kadang-kadang cit watèe sakét pruet. Seumayang wajéb uroe Jumat, seumayang sunat uroe raya, meudoa watèe ciret, meuratéb watèe geumpa. Watèe geumpa, la ilaha illallah. Lheueh nyan, péh doa sigoe, teumeunak dua goe. Watèe ciret, ya Allah, bèk lé duit, ya Allah, malèe lôn. Ya Allah, kenapa nyan awak antri, ya Allah. Ingat, geupeugah nenek, geupeugah nenek. Cok batèe lom, reugah batèe parai, reugah batèe lom, ya Allah, teuma sakét lagoe. Dengan cara, ya Allah, bèk lé duit. Ka. Tutup di pintoe, watèe trok u Arab, watèe tutup pintoe, kan tatanyong ilèe ni, hana tatulak aju pintoe, kadang cit na ureueng di dalam. Karena di Arab kejadian ngon bahasa Arab dah tatanyong. Man fil hammam? Man fil hammam? Soe lam WC? Ingat u Arab, hana peugah haba bahasa Arab. Ka keu im. Man fil hammam? Soe dalam? Hana jaweueb-jaweueb, tapi hana ureueng, hak dah tulak. Mata mau tumpuk ni. Oh iya, kan hana jaweueb. Dia tanya jaweueb WC kan, soe dalam? Hom. Ladôm cit kawan. Na ureueng di dalam? Hana. Nyan jawaban. Gawat ni dengan jawaban. Lam WC. Ladôm bak pintoe WC jilumpu tuléh. Ladôm cit Undang-Undang Dasar 1945 tuléh nyan. Pokok jih habéh tatoh, habéh tabaca nyan. Ladôm cit teks proklamasi. Watèe ka tatinggong nyan tabaca teks proklamasi nyang geurubang-geurubong sampai 17 Agustus, Jakarta. Tanda tangani atas nama bangsa Indonesia, Soekarno Hatta. Nyoe habéh. Habéh baca habéh jih. Nyan ban tanyoe, nyan ban ngeri. Pasti tatanyong lah. Hai, di Arab idéh na koran. Koran di Arab pakai bahasa Arab, bukan bahasa Aceh. Bahasa Arab. Karena bahasa Arab, makanya bèk peugah bangon. Bèk lé ka baca koran, ka tui seumayang lé. Udah tui seumayang bahasa Arab ngon koran. Tabaca Quran, ka tui seumayang, tabaca kitab ilmu pengetahuan yang berbahasa Arab. Ka tui seumayang, tabaca kitab, tayak beuet, nyan ka tui seumayang untuk menghormati ilmu pengetahuan. Maka watèe taba kitab nyan taba. Ka meunan? Taba Quran nyan taba. Tapeumulia. Takon Quran lam keutiek. Lam keutiek Quran. Watèe Quran lam keutiek, mubah tu. Khieng that bèk Quran bah. Kan Quran khieng, Quran ni kiban cara khieng. Geutiek geutanyoe khieng. Maka boh Rexona. Blah rot wie Rexini. Beujeuet, supaya beutôi. Supaya beutôi, watèe ka beutôi, maka tabeuet Quran pih mangat. Jadi bèk salah-salah paham tanyoe. Bèk tanyoe asai ka meuarab nyang ka jih, ka luar biasa. Watèe ureueng u Arab tajak u Arab, boleh isuk surban paraya, tapikir ulama karismatik. Ulama karismatik cit supir taksi. Nyan padahai hana mandu. Bèk salah hantu. Hana mandu. Meunyoe Arab, apa ya? Karena budaya bunoe beda. Kebiasaan beda. Tapi nyan sunnah, bunoe tapajoh kurma sunnah karena Nabi bagian daripada tapajoh kurma. Ya, Nabi Muhammad nyan manusia. Nabi Muhammad ureueng a. Lhèe, Nabi Muhammad rasul. Deungoe. Jieb ie, Nabi Muhammad geujieb ie, peue jeuet? Karena manusia. Manusia grah geupeureulèe ie. Geujieb ie Zam-Zam. Karena Nabi Muhammad ureueng a. Geujieb ngon jaroe uneun. Karena Nabi Muhammad nyan rasul. Itanyoe mungken tajieb grah teuh, karena manusia. Nyang tajieb Aqua, karena tanyoe udeb bak modern, udeb di Indonesia, udeb di Aceh. Tajieb ngon jaroe uneun telah meneladani sunnah Nabi. Sunnah Rasul. Makan lomba makan keurupuk cit hareuem dulu. Hanjeuet lomba makan keurupuk. Nyang peue jeuet hanjeuet lomba makan keurupuk? Karena pertama Nabi geularang geutanyoe pajoh makanan lagèe binatang teumajoh. Kiban teumatang binatang teumajoh, hana pakai jaroe teumajoh. Nyang keurupuk watée takalon 17 Agustus ikot lomba makan keurupuk pertama igantung keurupuk. Lé gantung ikat jaroe likot. Lé ikat jaroe likot sira dong lom. Lé sira dong cok jangak lagée jeurapah pajoh umpeuen. Ah, pajoh. Ladôm-ladôm hana ipajoh, iboh lom makanan nyan nyang penting abéh inoe bak taloe nyoe. Peue tujuan? Supaya bagaih meunang. Hanjeuet ikot lomba-lomba meunan. Man kiban jih hanjeuet ikot lomba makan keurupuk, jeuet, tapi beuna cara. Bila kita ingin bikin lomba makan keurupuk meusi dayah, pertama, ikat keurupuknya. Dua, siapkan kursinya. Tiga, siapkan pesertanya. Empat, suruh duduk peserta di atas kursinya. Lima, pegang keurupuk dengan tangan kanannya. Enam, baca bismillahirrahmanirrahim. Lalu makan pelan-pelan, siapa yang paling bagus adabnya, dialah pemenangnya. Nyang pupoh jamoe. Lomba panjat pinang. Nyan meunyoe tabaca sejarah lomba panjat pinang, cit lomba Belanda keubah. Jameun indatu geutanyoe nyan isiksa lé Belanda, hai keurija, keurija, keurija. Iyue keurija tanyoe, iyue keurija nek-nek tanyoe jameun, abua-abua tanyoe jameun iyue keurija lé Belanda, tapi hana ibi makanan, hana ibi péng, hana ibi gaji. Roh nek-nek tanyoe jameun, Belanda, oh Belanda, kamoe ka deuk hai dai keurija, hai. Meunyoe deuk, cok makanan ipat icong kayèe, kupeuduek icong kayèe. Eh, bak pineung, ipat icong pineung kupeuduek. Peuduek teuk keurupuk mulieng di ateueh. Eh, ramé-ramé kan awak, ureueng indatu tanyoe, eh, geurubang, geurubung, geurubang, geurubung, geurubang, geurubung, eh, watèe. Watèe nyan, rhot deuk, rrrr, ikhém. Soe khém? Belanda. Maka nyang khém-khém watèe rhot-rhot awak, eh, pineung nyan, rrrr, yum, nyan Belanda. Ladôm juga ngeri-ngeri hai. Padin ék bak pineung, bak pineung tak manyang-manyang pi peuduek. Geumok pi keu simeter teubai. Tok luweue ju panen ladôm cit luweue karet noh hai, nyang iyup paleng parah. Mumat jilai nyan, ék ju batu-batu ma mai. Wah, trok, trok bak ujong keudeh bak ulèe ngon gila. Singét ulèe ngon meunoe ha. Ka lagèe péng, ka lagèe péng meulipat ka tujoh uroe hana meucok lam bèe. Ka meunoe ka. Tiba-tiba enteuk ka, oh, bacut teuk, bacut teuk, bacut teuk, bacut teuk. Brrrr, di Belanda. Nyan ladôm luweue-luweue beukah. Kecuali hadiah ya dia 1 miliar. Hadiah daya. Hadiah rinso. Sengaja dia peukuto bajèe untuk dia cok rinso, dia lalu. Kiban logika berpikir manusia. Hana jelas. Makanan, hana jelas pajoh. Padum na le ureueng pajoh bak awam. Pajoh ngon wie. Padahai geupeugah lé Nabi, "Samillah wa kul biyaminik." Saat kalian makan, bacalah bismillah, makan dengan tangan kananmu. Samillah, baca bismillah, wa kul biyaminik, makan dengan tangan kananmu. Bèk ngon jaroe wie, ngon jaroe uneun teupajoh. Padum na le ureueng pajoh bakwan. Bakwan geumat ngon jaroe uneun, capli ngon jaroe wie. Ureueng nyang seumajoh ngon jaroe wie, maka syaitan makan bersamanya. Maka geupajoh capli ngon jaroe wie, ngat keueung syaitan. Pajoh. Ap, u, ap, u. Ladôm na ureueng meunoe teungku, jeuet, meunyoe takheun bismillah kan berarti tanyoe nyang pajoh, meunyoe hana takheun bismillah berarti syaitan nyang pajoh. Meunoe teungku. Watèe tapajoh bu bèk takheun bismillah, ngat pajoh lé syaitan. Watèe tajieb ie takheun bismillah, mangat u syaitan. Hana taakali meunan jih. Syaitan nyoe hayeue ahli strategi walaupun hana jak kuliah manajemen. Tapi hayeue. Luar biasa. Muhammad, Nabi Muhammad nyan tho. Manusia. Dua, ureueng a. Tiga, rasul. Selanjutnya, keupeue Nabi geuutus keunoe muka bumoe? Di antara hadis-hadis Nabi yang banyak, di antara yang menyatakan adalah untuk memperbaiki akhlak. Peujeuet akhlak, karena watèe nyan Nabi Muhammad geuutus bak masa jahiliyah. Kiban awak jahiliyah nyan, kalon lam Quran. Meunyoe takalon lam Quran, maka geugambarkan peuet boh karakter jahiliyah. Toh karakter jahiliyah nyan teungku? Pertama, awak jahiliyah neuseubut dengan istilah dhannul jahiliyah. Awak jahiliyah brok sangka keu Allah. Watèe geucok harta, harta, dianggap Allah sedang menghinanya. Watée geubi harta, dianggap Allah sedang memuliakannya. Jadi awak jahiliyah nyan brok sangka keu Allah. Asai ka hana paih, hana paih keureuja, hana paih profesi, hana paih berbagai macam, yang disalahkan Allah. Nyoe cit gara-gara Allah. Jahiliyah, dhannul jahiliyah. Yang kedua, hamiyatul jahiliyah. Awak jahiliyah nyan karakter jih peue? Karakter daripada jahiliyah nyan, Teungku meutuah, fanatik. Fanatik terhadap golongannya luar biasa. Nyang beutôi cit suku jih, nyan jahiliyah. Nyang beutôi cit suku jih, abuwa jih, mak jih, syara jih. Nyang laén salah. Hamiyatul jahiliyah. Keunan ladôm ureueng bacut-bacut bid'ah. Jih bid'ah, teukeujot-teukeujot jih. Ah, thon nuraka. Nyan teuka payah tanyong, sidroe teupeu panitia jih. Baru dah teupeu. Peue jeuet? Karena bunoe luar biasa. Hana teurimong ata gob, hana teurimong peundapat gob. Lhèe, kiban karakter jahiliyah. Hukmul jahiliyah. Huköm-huköm jahiliyah luar biasa. Ureueng-ureueng inong bak masa jahiliyah hana meurumpok warisan. Ureueng-ureueng inong bak masa jahiliyah hanya sekedar pemuas nafsu seksual laki-laki semata. Hana daya ureueng inong, hanjeuet keureuja, hanjeuet macam-macam ureueng inong watèe masa jahiliyah. Troh Nabi baru geuangkat derajat ureueng inong nyang phôn hana yum, nyoe ka 25 manyam, ka na yum. Nyang phôn saboh boh manok lhèe droe, nyoe ka 30 manyam, ka na yum. Maka ureueng inong belum seulaweuet. Ho nyang tajak seulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ureueng inong, dah seumeurah. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Cepat lagi. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rebôh Indomie. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Ada bajèe Muhammadin wa alihi. Mana kira-kira? Oh, nyang dah peubuet. Meuseulaweuet keu Nabi. Ya, lagak-lagak tu cit beureutéh-beureutéh. Lagak. Nyan dah meuseulaweuet nyan. Ho nyang jak babah meuseulaweuet. Hai, peureulèe kaya meuseulaweuet. Kalian meutogok. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Kalau rumoh kok, rumoh kok galak, kok rumoh nyan. Seulaweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Kalian peurumoh kok. Sallallahu wasallama. Seulaweuet. Luar biasa. Peue nyang takalon seulaweuet. Karena alam nyoe geuciptakan lé Allah Subhanahu wa Taala karena na Nabi Muhammad. Ka sigoe-goe tanyong. Watèe tanyong, "Bang, nyoe buka, ka absen tu?" Hah? Awak nyawa apa? Hah? Awak nyak? Bèk niwoe hai. Macam apa dia apa? Ni kayak apa? Apa lo kayak gini? Kayak gini. Oh, dia kuliah. Oh, dia kuliah bak kamu. Oh, ni, hai, singoh malam Selasa, ha? Oh, ni Rabu. Berarti nyoe kiban, tapi boleh, boleh? Ha? Oh, bèk. Oh, padum tapi, oh. Oh, lhèe. Oh, lhèe, piôh. Oh, puasa. Apa ni krim mantong? Ka, poh 1 piôh tu. Hai, lôn poh 12 aku piôh, lôn poh 1 duek di na. Ka, deungoe keunoe. Oh, nyang takalon meuseulaweuet. Beuindah, masa suara indah lagak. Asai göt su teungku meutuwah nyan peue nyang tapeugöt lagak. Peue nyang tapeugöt lagak, peue nyang tameuseulaweuet keu Nabi indah luar biasa, takheun syair-syair burdah, masya Allah, luar biasa indah. Tapi beugöt seulaweuet, bèk seulaweuet-seulaweuet lam hidup hana meujeulaih pih. Bèk salah wakaf seulaweuet, nah maksud jih nah. Na lôn kalon jak, watèe dikeue gampông lôn keunoe bai peuduek aneuk miet, na bineuk EU, na bineuk EU, na bineuk EU. Hai pajan EU nabi. Padahai na kheun, na bineuk EU, na bineuk EU langét manyang. Cuma nyan wakaf salah. Oh ya, na bineuk EU, na bineuk EU. Hana EU nabi. Ladôm kon Nabi Nuh neu. Nabi Muhammad, Nabi Mo, Nabi Mo mana? Kiban Nabi Mo Jakarta. Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Bukanlah Nabi Mu. Nabi Mu. Nabi Mo, Nabi Mo, Nabi Mo. Nabi Mo, beutôi beutôi. Hai, jinoe ureueng di gampông-gampông ka krisis ureueng meuseulaweuet. Di gampông-gampông ka krisis ureueng jak meuseujid, ka krisis ureueng jak meulasah, habéh krisis lom. Hana soe lé jak. Soe nyang jak nyang peureute-peureute ureueng tuha. Nyang azan ureueng tuha, dang imum ureueng tuha, umu ka 85. Badan pih ka lagèe ka lapan. Kamoe kuwien hana taturi lé teuh ulèe teuh aki. Aneuk muda ho hana tatuho. Nyoe inoe hat uroe malam nyoe ci jak ulôn seumawen nyan meutumpôk manusia dum inan. Bak kafe-kafe. Meutumpôk dum bak kedai-kedai kupi, bak kafe-kafe kecil, mini-mini dan macam-macam. Inan iduek. Pajoh espresso, jieb kupi macam-macam. Dum peue ipajoh inan. Peue nyang galak ipajoh. Iwoe poh padum poh 2 malam, singoh suboh hana jak suboh. Nyang tarông tuha. Pi meunyoe iwoe sigoe-goe. Aneuk dayah, jak bak dayah. Dayah meutuwah nyoe. Dayah beureukat. Woe gampông. Abi, padum umu kah? Sikureueng limong. Geusé ti. Na lôn nampak nyang muda mantong. Padum umu? 45. Droeneuh biasa irama peue na azan? Irama Alu Awe. Jinoe deungoe irama Metro TV. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibeudôh bulée dia. Kadang cit hana bulée pane ibeudôh. Dan imum meunyoe galak su, masya Allah, cukup indah. Nyang dang imum, man meunyoe ilikot meukeue dang imum, ureueng dang imum hana jeulaih. Bacaan nyang lam lom hana irama. Dadang ilikot. Meusti seumayang hana irama. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jaweueb jamaah. Amin. Man, tadong ikot. Sabab amin makmum nyan dipengaruhi oleh waladdallin ku imum. Nyang keu ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tinggi baca, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Amin. Sekarang, waladdallin. Amin. Maka jih ureueng gagap hana dang imum. Ureueng gagap nyan hana dang imum. Meunyoe makmum hana gagap. Kecuali makmum gagap, imum gagap, jeuet. Tapi meunyoe makmum gagap, imum gagap, makmum hana gagap, hana jeuet. Susah dang imum nyan meunyoe makmum gagap. Nyan takeubi phon tu. Allahu Akbar. Nyang hai tu waladdallin. Wah, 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 la, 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 wah, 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 ni, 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 ni. Ilikot dijaweueb. Ah, ah, ah. memang ureueng cok meusaboh gampông. Gampông dah gampông cok. Ureueng cok hana jadi imum. Meunyoe cok mak imum, cok makmum. Beng bak bumi alam lepon. Wah, amin. Awak cok jih meunoe tayue demo mantong. Nyan pat kana presiden mahasiswa, gubernur mahasiswa. Supaya bèk idrop lé polisi, nyang yue dong ikeu orator, oh, awak ureueng cok yue. Nyan ureueng cok nyang ikeu meurangkapeue nyan hana teupeue lé wartawan. Hai idrop lé polisi. Hana keunong delik pidana. Baik ke?